Sakantikon rimchaksoa changsate gitalgipa video-ni bakna, dagimna da·alba na·simangna anga ia Use Me application-ni gimin, ia social saving application-ni gimin, app-ni gimin anga ra·baenga. Dagimna bang·an na·simang iano mobile reward-ni gimin ba dingtang dingtang laptop reward ong·jamaina an·chingni dingtangmancha reward man·gipa iani gimin bang·an confuse ong·engamo. Aro ong·gija ma·sisritanirangko ma·sisritenga aro bebe ra·enga. Uandake ja·mano ja·guanirangkoba man·enga bebenmo. Uni gimin da·alde na·simangna anga totally anga na·simangna talatna gita sikenga. Degimna Use Me-ni gimin anga da·alba ra·batenga, na·simangna part part dake anga video-ko tariatengamo. Degimna video-de haida bakrok kal·naba donga. Maina na·simangna iano USP man·ani giminrangba anga na·simangna talatjolanggen. Degimna na·simang name dake knae ra·angpachina sakantikon mol·molengamo. Degimna na·simang salantin na·simang angni video-ko niksoenga, angni channel-an ian Sanba Lokar TV ong·a. Degimna na·simang salantian aro attamantian na·simang ia video ba ia channel-o na·simang dingtang dingtang video-rangko, update video-rangko na·simang niksona gita man·engamo. Uni gimin na·simang gital mande ong·genchim ong·ode, channel-ko da·osa nika ong·ode, ba video-ko da·osa napchenge nia ong·ode, channel-ko subscribe ka·e, na·simang bell icon-ko sikdepe, all select ka·e donangna gita gualpanabe. Jedakode gitalgipa video-rangko anga update ka·atengo na·simangna altue notification-rangko man·soe, na·simang nisona gita ba skie ra·na gita man·gen, sakantikon skangbo mol·molna gita kusi ong·bea. Dagimna na·simang video-ko bon·achibak na·simang namnikgenchim ong·ode, like-koba on·e donangna gita gualpanabe. Na·simangna description-ko anga check ka·na gita video-o anga aganatna gita sikenga. Jerangan na·simang ia Use Me-o kamko ka·engachim ba kam ka·na gita sikengachim mo. Jerangan iano register ka·na gita sikengachim, na·song register ka·na sikgiparangde na·simang man·gen. Ian anga description-o anga link-ko on·atjok, ua link-ko re·ange sikdepe na·simang download ka·e, install ka·e, na·simang skanggipao na·simang register ka·e ra·chengna gita man·gen. Iano register ka·na gita Aadhaar card aro PAN card number-ko nanggen. Aro nang·ni mobile number-ko na·simang iano link ka·na gita chong·motan register ka·na gita nanggen. Da·ode an·ching maikana, da·ode an·ching iano reward income-ni gimin an·ching niangskagenmo. Na·simang iano nikenga, screen na·simangna mesokatna gita sika. Degimna na·simang iano reward income-gipao 10% monthly-ko na·simang nikengamo. Degimna iano reward income dingtang dingtang na·simangna baitaba ge·sarangko anga na·simangna mesokatna gita sikenga iano skanggipaomo. Ia creator ingipa rank-ko jen somoi na·a ga·bataha ba jen somoi na·simang ia creator-gipa rank-ona na·simang sokahachim, unode maikana na·simang dingtangmancha reward-ko man·gen. Iano badita ge·sa reward-rang dongachim ba iano level-rang dongachim mo, iarangko anga na·simangna mesokatna gita sikenga. Skanggipao ian na·song creator-ko nikenga, gnigipao na·song influencer-ko nikenga, gittamgipao na·song Maven-ko nikenga, brigipao Edge-ko nikenga, bongagipao star, ba dokgipaode na·simang unicorn gipako nikengamo. Unicorn, uno na·simang ka·mao nikenga, 7 to 20 mo, 7 to 20, continue ine mesokamo. Jen somoio na·simang iano unicorn gipana sokahachim, unicorn-ona sokani ja·mande 1 level 6, level 20 mo. Level 20-ona kingking continue ong·aigen ne, ripengrang. Level 20-ona kingking continue ong·aigen iade bon·angjawa. Haida jen somoio an·chingni ladder-rangoni ia level 20-ona kingking, jean ia level 20-ona kingking reward-ko man·achim ba gapahachim, unode 21-ona kingkingba sokangkuaigen aro level-de dongangkuaigen mo. Maina da·alo an·chingo ia level 6-ona sokgipan dongkujaenga mo, unicorn gipana sokgipan dongkujaenga. Uni gimin ia Edge aro ia star-ona sokgipade dongamo. An·chingni search-achin ia application-o jean ka·engachim, jean iano marketing-ni gimin finance ka·engachim ba marketing-ni gimin jean nirokengachim ua an·chingni search-achin mo, search-achin donga, na·simang ma·sigen. Ia application-ko jerangan chalaiengachim, manage ka·engachim, na·simangna mijaba anga video-o anga tariatahamo. Degimna ua marketplace mo, marketing-ko chong·motan ia marketing-ko maiba ka·engamo bia nirokenga aro product-rangko bia launch ka·enga ba product-rangko nirokenga uan star-ona sokahamo. Da·ode iano na·simang nikenga, skanggipao level, gnigipao rank, gittamgipao target aro reward purchase mo, percentage-ko nikengamo. Da·ode maikana, jen somoio ia creator-ko man·ade, ia creator level-ko man·ade an·chingara sak 10 member-rangko nanggen, komigipamo. Maximum sak 10 manderangko nanggen. Jen somoio sak 10 manderangko man·aha ba nang·ni line-o ba nang·ni referral code-o na·a sak 10 mandeko jen somoio join ka·atachimo. Join ka·atani ja·mande maikana, na·simang iano sak 10 mandean membership ka·na gita nanggen. Iano target-ko na·simang nikenga, target-gipao 5000 USP-ko donamo. USP-ni aganengon Use Me selling point ong·a mo, Use Me selling point. Dakemna ia target-gipao 500 USP-ko nikenga na·simang. 500 USP-ni aganengon saksano USP-ara baita man·achim, saksao 500 USP man·a ne. Saksao USP 500 man·ani gimin iano sakchingko na·simang into ka·ate nibo ba plus ka·ate nibo 5000 ga·akenga mo. Sak 10 mande man·genchim ong·ode 5000 USP ong·enga mo. Uni gimin jen somoio sak 10 manderangko man·aha, ua sak 10 manderang jen somoio membership ka·aha mo. Membership ka·aha, 799 jen somoio tangka gamaha, ba membership ka·aha, membership ka·ani ja·mande maikana, na·a monthly na·a man·skaignok mo. Monthly-ni aganengon na·simang iano skanggipa reward-ko nikenga mo. Ia reward-ko nikenga, ia creator-o mai reward-ko man·engana, na·simang mobile-ko reward man·enga ne. Ian mobile-ni damde 10000 ong·a. Na·simang iako mobile on·gen ine chanchinaba donga, mobile-ko on·atgen ine chanchinaba donga, deliver ka·gen ine chanchinaba donga. Indiba dake ong·jawa ripengrang. Maina ia mobile-ni damko na·simangna 10000-ko on·gen bisong mo. Uni gimin ia mobile-ni damko 10000 on·engon, na·simang janti man·gen ine chanchinaba donga, indiba dake ong·ja mo ripengrang. Ian 2%, 2% dakemna na·simangna janti ia mobile-ni reward-ni damko, ia mobile-ni damko na·simangna on·gen ne ripengrang ne. Da·ode, ia gnigipao nikenga na·song influencer-gipa mo. Influencer-gipaode baita sak man·na gita nangskana na·simang iano 2500-ko na·simang nikenga mo. 25000-ko na·simang nikenga, ia 25000 USP-ko man·na gita nangskagen ne ripengrang. Da·ode ia 25000 USP-ko jen somoi man·achim na·simang laptop 40000-niko na·simang man·skageno. Laptop mo. Ia laptop-ni damara 40000 ong·ska mo. Ia 40000-koba na·simang chu·gimik man·gen janti ine chanchinaba donga, indiba janti man·jawa. Ian 40000-ni laptop-ko na·simangna 2% dakemna janti on·skagen mo. Janti on·skagen. Ian daken. Apsan daken ian gipin rank-rangba indake ong·a, Maven, aro H, Star, Unicorn-giparangba ian indake ong·a. Dakemna ian Maven-de 1,25,000 USP-ko nangskagen. Ian bostude maina reward-de, damde, 2,00,000-ni bike-ko na·simang man·gen mo. 2,00,000-ni bike-ko man·engon, na·simang 2,00,000 gimikko man·jawa, indiba na·simang iano 2% dakemna man·skagen. 2% dake man·gen mo. Uni ja·mano H-gipade, na·simang iano USP-koba nikenga. Baita dongachim iano 6,25,000 donga mo USP. Dakemna iara car mo, car-ko man·gen nokna na·simang. 10,000-ni car-ko na·simang man·skagnok. Ia 10,000-ni car-koba na·simang 1%, 1% dakemna janti man·skagen mo. Uni ja·mano ia Star-gipaoba na·simang luxury gariko na·simang 1 crore-niko na·simang man·gnok. Ia 1 crore-niko na·simang monthly 1% man·gnok. Uni ja·mano Unicorn mo. Unicorn-ba na·simang luxury house-ko man·gnok. 2,50,000-ni nokko na·simang man·gnok. Ia nokko aganengon na·simang nok bibiko man·jawa. Indiba nok, jeko nok rikna gita capacity dongachim ba tangkarangko bisong ia nok rikna gita, chu·ongna gita bisong chamatenga mo, 2,50,000 mo. O, 2,50,000, 2,50,000 mo. 2,50,000 gimikko na·simang 1%, 1% dakemna na·simang janti man·skagnok mo. Dakemna na·simang da·ode ma·sijokba mo. Ia reward-rangko 10% dakemna an·ching janti man·enga ne. An·ching chu·gimikkode man·ja, indiba 1%, 2%, 1%, 2% dakemna an·chingna ia turnover dakemna an·chingna on·enga ne. Turnover dakemna an·chingna ia jantian an·chingna on·skaenga mo. Uni gimin da·ode na·simang ma·sijokba mo. Ia reward-rangko mai dake man·achim, mai system-o man·achim na·simang da·ode Use Me-niko ma·sijok mo. Da·ode jerangan na·simang kam ka·enga, name gisik nange kam ka·na gita joton ka·bo, maina an·ching gimikko dakon an·ching gisik nange kam ka·osa pangchakaia mo. An·ching bilgriatnabe an·tangko bilakatbo, na·simang iano kam ka·engon, na·simang join ka·e kam ka·engon, ba na·simang iano earning ka·engon, na·simang gisik nange kam ka·genchim ong·ode, namgipa biteko man·telaigen mo. Maina an·ching darangan an·ching kam baksasa gimik dakgipakon an·ching patianiko man·a mo. Uni gimin an·ching gisik nanggenchim ong·ode, an·ching man·aigen je dakgipa kamkoba ka·bo, na kamni krisa, nang·ni bimchipani krisa na·simang man·gen mo. Uni gimin da·ode iano na·simang mai dake ia reward-rangko man·achim, ia gimikko na·simang ma·siangjok, jerangan na·simang register ka·kujachim, ba join ka·na gita sike dongengachim, na·simang join ka·na gita man·gen. Na·simangna anga description-o anga link-ko on·jok, description-o link on·gipako re·angeming na·simang ta·rake step-eming na·simang register ka·bo mo. Ian iako register ka·chengna gitade na·simang tangka gongsaba nangjawa, na·simang iano photo upload ka·eba na·simang kamaina gita man·aigen, na·simang like ka·grigipa kamaina gita man·aigen. Ian na·simang membership ka·nade 799 nanggen. Iako na·simang one time-sa gamna nanggen. Changgipino aro gamna gita nangtaijawa mo. Sakantikon mitela na·simangni chakchike ia video-ko nisoanina.